мен осы Атырау қаласын түсінбей жатырмын. Бүгін нешесі? Мына бәрі тек аялдамада тоқтатып, аялдамада ғана жұмыс істейді екен бұлар ше. Міне, аялдама белгісі. Бүгін 5-ші мамыр ау деймін. Аялдама белгісі бізге қалай қимылдағаны керек қазір. Опта. Қашты, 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 қашты. Бізді көрді артына. Көрдіңіздер ма? Қашып кетті. Мені аялдамада не қып тұр, машина? Не реагировать етіп кетпеді. Мүмкін бір тұсқаны шығар, немесе бір әкімнің тұсқандары ма сондай шығар, немесе ішкі істер басқармасының бір тұсқандары ма, інілері ма, әлде өздері ма, белгісіз. Қашты, қашты. Қазақ халқынан қорқатын полицейлер, құрметті әкім және ішкі істер басқармасының басшысының назарына болады бұл. Мына бағана полицейдің қашып кеткенін айтамын да. Жауынға қарамай әжептәуір көлікті парковкаға қойып бара жатсақ, субханалла, қашып кеткен. Енді кетіп қалған деп айта салайықшы, қашпаған шығар мүмкін. Оларды ана вызов шақырып тұрады ғой, осы тұрады, вызовпен жүреді. Солай шығар.